azul como el cielo. Hace ya mucho tiempo, en un pueblo muy lejano, vivía un niño junto a sus padres. Su nombre era Día, demasiado pequeño. A diario le gustaba jugar en el patio de su casa. Un día su mamá le llamó y dijo, Día, ve cerca del bosque y busca flores amarillas y azules. Es para ir a visitar a tu abuelo en la ciudad. ¿Cómo iba a saber qué flores debía recolectar si no podía diferenciar los colores? La mamá de Día sabía que él no reconocía los colores, pero ella debía hacer eso para que pudiera experimentar y conocer qué color de flor debía traer. Y así fue como Día emprendió su aventura, con mucho miedo de volver a casa con las flores equivocadas, pero con muchas ganas de aprender cosas nuevas en su viaje. Día caminó durante muchas horas hasta que encontró un jardín lleno de flores. Se emocionó al verlas, pero luego recordó que su mamá solo le dijo que trajera a casa flores amarillas y azules. Sin embargo, no sabía cómo era el color amarillo y mucho menos el azul. Día había descubierto cómo se veía el amarillo y el azul. Se apresuró a recostarse en el pasto, miró el sol brillando radiantemente, descubrió cómo era el color amarillo y también se fijó en el cielo. ¿Cómo era su color? Oscuro pero hermoso. Se levantó, empezó a mirar en aquel jardín de flores y ahí estaban las flores amarillas y por otro lado las azules que su mamá le había mandado a traer. Feliz tomó muchas de las flores amarillas y más de las azules y así se emprendió su viaje de regreso a casa. Su madre, al verlo con las flores, se alegró tanto al saber que su hijo había reconocido el color amarillo y más aún que lo había hecho solo a través de la experiencia. Nathan y el perro marrón. Hola niños, el cuento habla de un perrito color marrón. Cada vez que escuchen el nombre de un animal, puede ser un gato, un perro o una rana, aplauden por favor. Hace un año atrás, cerca de un pueblito llamado San Rafael, vivía un perro. Era de color marrón, parecido a un ladrillo, pero más oscuro. Era un perro feliz y tenía una mirada muy tierna. Él vivía solo, ya que su dueño lo abandonó, y caminaba de calle en calle, hasta que un día llegó a la ciudad de Otavalo y se quedó junto a una escuela. Ese mismo día, Nathan le contó a su amigo Robin que todas las noches soñaba con tener un perro. Un día soñó que le regalaban un lindo perrito de cumpleaños y le pidió de regalo a su mamá. En su sueño se encontraba jugando con su lindo perrito. Estaban cerca del río y su perro empezó a seguir a una rana grande y verde que estaba saltando. Mientras tanto, Nathan vio a un gato que estaba trepando en la rama de un árbol, aullando de hambre. Entonces el niño fue en busca de comida para el gato. Después de alimentarle, volvió jugando en el camino a casa con su perro marrón. Esa tarde, cuando Macarena retiró a el niño Nathan de la escuela y lo llevó a su casa, en el camino vio al lindo perro marrón. Se dio cuenta que era un perro muy tranquilo y estaba solo y triste. Ella se encariñó